कैसा पाकिस्तान का आपका दौरा कैसा था? यहाँ पे क्या आप पहली दफ़ा आए हैं और पाकिस्तान आकर आपको कैसा महसूस हो रहा है? कैसा वेलकम मिला? Bu ilk gelişimdi ama sanırım daha çok geleceğim buraya. Burayı çok sevdim. Buradaki insanların sevgisine de daha önce de şahit oldum. Sürekli sosyal medyadan da mesajlarını aldım. Şükriye. Everything. प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का ये आइडिया था कि पाकिस्तान में इस ड्रामे को इंट्रोड्यूस करवाया जाए। आपको ये आइडिया कैसा लगा और जब ये यहाँ पर टेलीकास्ट हुआ तो रिएक्शन कैसा था? Bu dizi aslında dünyada bir sürü yerde yayınlandı. Bu reaksiyonu başka ülkelerden de aldık. Ama bu sevgiyi başka ülkelerden almamız başka bir anlam taşıyor. Pakistan'dan almamız başka bir anlam taşıyor. Çünkü Pakistan ile Türkiye'nin arasında başka bir bağ var. Geçmişe dayanan bir bağımız var. O bağdan dolayı bu sevgiyi karşılıklı hissetmek gurur verici. योर करेक्टर वाज सो फ्रेंडली इन उर्तुगल। आपने किस तरीके से इस करेक्टर को जो था वो तैयार किया? क्या प्रैक्टिस की गई? किस तरह से इंस्पायर था किसी से? Biz çekimlere başlamadan önce 6 ay kadar bir eğitim aldık. O eğitim sırasında zaten dördümüz arkadaş olduk. Ertuğrul, Bamsı, Turgut, Endoğan. Biz yakın arkadaş olmuştuk diziye başlamadan önce. Dolayısıyla biz o arkadaşımızı dizi bitti hala devam ettiriyoruz. Bu yüzden samimi olduğumuzu düşünüyorum. तलवारबाजी, इसके लिए आपने क्या ट्रेनिंग हासिल की या आपको पहले से ही आता था? At, kılıç, ok eğitimlerini zaten orada aldık. Yani savaşçı kadar eğitim aldık. Ama öncesinde zaten at kullanmayı bilen, yani bu işlere yatkın olan insanlardan, oyunculardan seçtiler kastı. Dolayısıyla aslında biliyorduk ama burada profesyonel olduk. Yani şu an ben 4 nala atla giderken geri dönüp yatarak okla hedef vurabiliyorum. Bunu bu dizi sayesinde öğrendim. Onun dışında da zaten çekimler süresince her hafta yeniden her yeni koreografi için yeniden antrenman yapmak zorundaydık. Şu an birer savaşçıyız. Cesaret olan varsa gelsin. Biliyordum, önceden de biliyordum. Ama bu kadar iyi değildim. Şimdi geliştirdim yani. 3 sene her hafta ata binerek şu an प्रोफेशनल। आपका कैरेक्टर बहुत ज़्यादा फ्रेंडली है अर्तुगरुल में। पाकिस्तान में एक दोस्ती की मिसाल के तौर पर देखा जाता है। पाक तुर्की की दोस्ती को आप किस तरह से देखते हैं? Evet işte benim açımdan da Pakistan diğer ülkelerden farkı bu. Bizim çok eskiye dayanan bir hukukumuz var. Bir bağımız var Pakistanlarla Türkler arasında. Bu bağdan dolayı bu sevgiyi karşılığını görmek, yaptığımız şeyin bu kadar sevgi uyandırmasını şahit olmak bizim için çok mutluluk edici. पाकिस्तान में जो भी फेमस हो जाता है उसका इरादा होता है आगे की सियासत में आने का, पॉलिटिक्स में आने का। क्या आपका कोई इरादा है इस तरह से? Benim hiç öyle bir düşüncem yok. Melengen değil mi? Yes. Melengen çok güzel bir gruptu. Çocukları da çok sevdim. İnsan olarak sevdim. Yaptıkları müzik de çok hoşuma gitti. Umarım daha çok insan onların adını duyar, daha çok insan onları dinler. Çok sevdim ben. सैडेस्ट पार्ट जो आया, डेथ का जो पार्ट था, उसकी आपने किस तरीके से तैयारी की? क्योंकि बहुत ज़्यादा वो सबसे ज़्यादा क्लाइमेक्स वाला जो डेथ पार्ट था वो कैरेक्टर था। Bu sahne Pakistan'da yayınlandı mı? Pakistan Devlet Televizyonu'nda. Benim için fazla baharatlı. Ben daha sade şeyler yiyorum. Bir de spor yaptığım için formuma dikkat ediyorum. Çok fazla yemedim ama denedim küçük küçük şeylerden. Mr. Abbasi bir yerlere götürdü beni. Güzel yemekler yedik. Karnımızı doyurduk. güzeldi yani bir. सीज़न 3 के बाद आपकी जो है मतलब उसमें ख़त्म हो जाता है आपका पार्ट जो है जितना भी किरदार है, तो क्या ये तारीख का हिस्सा था या फिर आपकी कोई पर्सनल मसरूफियात थी? Yani ben ayağım sakatlandı çekimler sırasında. Sakatlandığım için tedavi olmak zorundaydım, ameliyat olmak zorundaydım. Hatta 2 ay, 3 ay son bölümlerde sakat oynadım, öyle dövüştüm. Son bölümlerde hatta dövüş sahnelerim de azalmıştı. Ameliyat olmam gerekiyordu. O sırada hikayenin de tıkandığı bir yer vardı. O yüzden senarist yapımcı bu zamanı değerlendirdi ameliyat için, çünkü 6 ay ara vermem gerekecekti. O da tamamen bitirelim kararını verdik beraber. Sevgi için teşekkür ederim. Biz de onları seviyoruz. Sevgi karşılıklı. Umarım yakında yine görüşürüz. Dil Pakistani, Can Pakistani, Pakistan Zindabad. Thank you so much. Really nice talking to you.